Helo na bawb! Ydych chi'n iawn? O'n i'n meddwl fysech chi. Ie wir, fi Osian sydd yma eto hefo stori arall sydd wedi dod o hyd i'n nghornel straeon ni yn y fan hyn. Mae hon yn lyfr arbennig o dde o'r enw Cwtsh yn y Gymraeg. Falle bod chi'n nabod i o dan ei theitl Saesneg a un o'n hoff deitlau mewn llyfrau yn gyffredinol. Hwn ydy Douglas. Douglas D. Cwtsh, fel petai. Ond enw'r llyfr yma ydy Cwtsh. Dyn o'r enw David Melling, sgwennodd y gwreiddiol. Wedyn gafodd o'i addasu i'r Gymraeg gan Gill, Saunders, Jones. A, wel, be ydych chi'n meddwl fysa llyfr o'r enw Cwtsh amdano fo? Dwi'n amech bod chi'n iawn. Dwi'n amech bod Douglas yn mynd i fod yn chwilio am Cwtsh. A dwi'n hoff iawn o Cwtshes fyd, so dwi'n gobeithio bydd Douglas yn dod o hyd i'r Cwtsh perffaith. Ond, cyn bod ni'n dechrau'r stori, wrth gwrs, mae angen checio bob tro, ydych chi'n barod am stori? Ydych? Da iawn. So felly, ga i weld eich clustiau bach i wrando, sgolwch na? Iawn. Os felly, dyma ni Cwtsh gan David Melling a Gill Saunders Jones. Wel, da ni'n agor y llyfr yn barod. Mae yna rhyw fath o wiriondeb yn digwydd fan hyn. Mae'n yw na. Ie, cwningen. A mae di clymu defaid i'w glistiau. Oedd yn arfedd. Os ych chi rioed cwningen yn neud hynna? Wel, os ych chi defaid yn rioed yn neud hynna? Feddwl am hynny. Stori man yn rhyfedd iawn cyn dechrau chi. Roedd yn fore braf o Wanwyn. Ist, beth ydy'r sŵn sy'n dod o gefn yr ogof dywyll? Douglas, yr arth fach frown sy'n deffro. Dyma fo. Falle bod o'n arth fach frown Douglas ni, ond biwch ar y geg na. Os ydych chi'n gallu ffitio ti yn y cefn y geg na? Os ydych chi? Diwedd anwyl da. Dwi eisiau Cwtsh, meddai Douglas. Mae'n edrych fel bod angen un. Biwch yna wedi deffro beth gyda. Felly dyma fo'n tynnu ei pyjamas, brwsio ei wallt, rhoi sgarff amdano, a mynd i chwilio am Cwtsh. Dyna fo, Douglas. Mae'n rhywun sy'n gwybod be mae angen, gwybod be mae eisiau, felly byddai'n mynd allan i chwilio amdano fo. Cwtsh mawr yw'r gorau, meddyliodd Douglas. Aeth at y peth mwyaf y gallai dod o hyd iddo, lapio'i freichiau amdano, a'i wasgu'n dyn. Mae wedi dod o hyd i rhywbeth mawr yn dod. Beth ydych chi'n meddwl di hwnna? Ie, carreg enfawr. Chi'n meddwl fydd y carreg yna'n rhoi Cwtsh neis? Na, dwi'n meddwl. Gan i weld sut mae Douglas yn neud. Ond doedd o ddim yn teimlo fel Cwtsh go iawn. O, meddai Douglas, mae'n rhy drwm. Aw, wps. O, drian ar Douglas. Ond rwy'n siŵr neith o dri eto. Diolch yn meth o berson i gwmpo ar y rhwystyr cynta. Cwtsh tal yw'r gorau, meddyliodd Douglas. Aeth at y peth talaf y gallai dod o hyd iddo. Felly be wnaeth o ddod o hyd iddo? Ie, dyna chi. Coeden tro yma.
Rhoddodd Cwtsh i'r gwaelod, Cwtsh i'r canol, a Cwtsh mor uchel ag y gallai estyn. Aw! Aw, medda fo. Ond doedd hynny ddim yn teimlo'n iawn. Roedd y pren yn arw. O, ydych chi'n licio pethau garw. Weithiau ydych chi'n gallu cael splinters o bren yn dydych chi. A drian ar Douglas. Gariwn ni mlaen. Cwtsh clyd yw'r gorau, meddyliodd Douglas, gan drotian at y llwyn mwyaf cysurus yn y goedwig. Chi'n gwybod beth ydy llwyn, neu sietin, neu fferth? A chi, ar ein, bwsh. Da chi'n meddwl mae o'n mynd i wneud... Da chi'n meddwl fydd hwnna'n Cwtsh neis? Gan i weld. Rhoddodd Cwtsh i'r llwyn, ond oedd hynny ddim yn teimlo'n iawn. Roedd y dail yn ysgwyd a chrynu. O, mae yna lygaid yna fo fynd. Chi'n meddwl bod yna beth yn y llwyn. Arhedodd y llwyn i ffwrdd. Wel, dwi beth wedi nabod llwyn i wneud hynna. Da chi? Sbych mae'na goeseg yna fo fynd. Be fysa'n gallu bod yn y llwyn yma, dedwch? Am ryfedd. Dwi eisiau Cwtsh, gwaeddodd Douglas. Na! Brefodd y defaid. O, defaid ydyn nhw. Dyn nhw ddim eisiau Cwtsh. Na! Brefodd y defaid. Rydyn ni'n rhy brysur. Ond cododd Douglas lond côl o defaid gan geisio rhoi Cwtsh iddyn nhw. Doedd y defaid ddim yn hapus. Di hwn sicr ddim yn hapus ydi o. Roedden nhw'n cicio ac yn cwyno. Na! Pa'n rhoi Cwtsh i ni? Da ni ddim eisiau fo! Sai moyn e! Na! Medden nhw. Wch a fi. Drian ar y defaid. A drian o Douglas. Pam lalla i ddod o hyd i Cwtsh? Gofynodd. Sbiwch, mae'n anafad fan hyn. Sy'n mewn sefyllfa digon awkward yn ddi, digon lletchwyth. Dylen ni ddeud wrth Douglas. Dwi'n siŵr neitho ffindi allan cyn hir gynnydd. Pan fydda i eisiau Cwtsh, mi fydda i'n eistedd ar y goeden, meddai'r dyllian ddoeth. A dyma hi'r dyllian ddoeth yma'n hyn. Wel, am syniad da, meddai Douglas, gan ddringo at ymyl y dyllian. Ond cyn pen dim, roedd o mewn trafferth fawr. Meddai'r dyllian yn flin. Wel, di eirth ddim fod yn byw mewn coed ydyn nhw. Dwi'n meddwl bod y dyllian yn hapus iawn am y sefyllfa o gwbl. O gwbl. Drian ar Douglas. Dim ond Cwtsh o'n i eisiau, meddai Douglas, gan snwffian yn drist. Tybed oes na un i lawr fan hyn? Teimlodd rhywbeth blewog a chlystiau hir. A dyma fo'n rhoi plwc sydyn iddi. Sydyn iddo. Rhoi plwc sydyn iddo. Chi'n rhoi plwc. Just tria. Gwan, ar ôl 3. 1, 2, 3. Plwc! Doedd y gwningen fach ddim eisiau Cwtsh.
meddai Douglas, gan snwffian yn drist. Digon teg, mae'n bwysig iawn nodi pan mae bobl ddim eisiau cwtsh. Snwffiodd eto, gan sychu ei drwyn yn y gynffon flewog mewn camgymeriad. Esgusodwch fi, gwaeddodd y gwningen yn flin. Yn gollanga fi! Ydych chi licio rhywun yn sychu trwyn o ar eich pen o chi? Ych a fi. Dychmygwch yr ogle. Drewi peidiwch sôn. Ond dwi eisiau Cwtsh, meddai Douglas. A dwi methu dod o hyd un yn unman. O, dwi'n gweld, meddai'r gwningen yn garedig. Tyrd efo fi. Wel, dyma nhw'n mynd. Ond dwi'n credu bod yr defaid wedi cychwyn poeni eto. Heddwch i ffyrdd! I ffyrdd! Gafeilodd ymhawen Douglas. Gafyn heibio'r dylluan drian. A mynd â fo am dro. O'r diwedd, daeth y ddau at ogof Dywyll, lle roedd rhywun cysglyd ar fin deffro. Pwy sy'n gallu byw yn yr ogof yma tybed? Sy'n ei rhywbeth rhyfedd tu hwnt. Dyma Douglas yn sbecian i mewn i'r ogof. Teimlai rhywsut ei fod yn adnabod y rhywun oedd y tu mewn yn dda iawn. Cwtsh! Gofynnodd Douglas, gan redeg fel y gwynt at... Pwy ydych chi'n meddwl? Pwy ydych chi'n meddwl? Dwi'n meddwl bod chi'n gwybod. Mam! Ho ho! Sbiwch y Cwtsh yna, drychwch arni! Swatiodd yn ei breichiau cynnes a chofiodd Douglas bod y Cwtsh gorau yn y byd i'w gael gan rywun oedd yn ei garu. Chwarae teg i Douglas ac i mami. Sbiwch! Mae pawb fan hyn yn cael Cwtsh hefyd. Rhaid bod nhw'n caru gilydd yn fawr hefyd. Y gwningen, y dylluan ddoeth, a defaid hyfryd. Chwarae teg. Ac yn fan hyn, achos wrth gwrs, mae Cwtsh yn bwysig tu hwnt. Ond, mae yna sawl math o Cwtsh gael, yn does? Enghraifft, y Cwtsh yn y canol. Y Cwtsh wynebu weired. Cwtsh swyl. Mae'n siŵr. Swyl, dad. O'r Cwtsh cadwyn. Bydd honna'n un cwl i wneud efo'ch ffrindiau'n bydd. Pan da ni gyd yn cael cwrdd a'n gilydd eto. Neu, mae un o'n hoff rai yn y byd i gyd yn grwn. Y Cwtsh criw. Mae pawb yn dod fewn at ei gilydd. A dwi wedi penderfynu. Efo'n ffrindiau, dwi'n mynd i gael pawb fewn. Pan mae popeth wedi dod i ben, a da ni'n cael Cwtsh o'n gilydd eto. Dwi'n mynd i gael pawb fewn i un Cwtsh criw anhygoel. A tan hynny, dwi'n mynd i ymarfer efo'r Cwtsh i un. Chi'n gallu Cwtsh i un. Cwtsh chi'n fel. Mae'n bwysig iawn. Caru chi hefyd. Ond, dwi'n meddwl bod ni bron yn amser a mae'n un pwysicaf i ni yn fan hyn. Y Cwtsh nos da. Gan mae dyna ddiwedd ein stori ni am heddiw. Ydych chi fwynhau?
Do? Nes I fwynhau hi'n fawr hefyd, achos dwi'n hoff iawn o Cwtshys, yn enwedig Cwtshys hefo bobl dwi'n ei caru. A dwi'n siŵr bod chi'n hoffi rhoi Cwtshys hefyd. Cofiwch ddo, weithiau mae yna rhai bobl sy'n ddim wastad eisiau rhoi Cwtshys i bobl a phethau. Felly mae wastad werth checio gynta cyn gynaid. A wedyn, pan da chi'ch dau yn hollol siŵr, da ni angen Cwtshys, dwi eisiau rhoi Cwtsh i ti, da chi'n gallu rhoi i'ch gilydd. Ond, diolch be, da chi eisiau rhoi Cwtsh mawr i mam, neu dad, neu be bynnag sy'n edrych ar y chwl chi rwan. Oce, barod? Ar ôl 3. 1, 2, 3. Cwtsh mawr! Cwtshys! Cwtshys! Stop! Diolch Peregrine. Mae Peregrine yn rhoi Cwtshys anhygoel chwarae teg iddo fo. Ond, dyna ni am rwan. A mi aros am stori arall i gyrraedd yng nghornel straeon ni cyn hir. A dwi'n gobeithio byddwch chi'n gallu dod nôl i ddod i glywed y stori na geno i a rannu fo hefo fi. Dwi'n edrych ymlaen yn arw am eich gweld chi eto. Ond, dan hynny, yn amser deud, os da pawb, welwn i chi tro nesaf.